Vous souhaitez faire des montages sur vos souvenirs photos et vidéos. Envoyez-nous vos souvenirs, Radio Doif s'en occupe du reste. On travaille pas que pour la radio, mais on est le tout. Nous le ferons avec plaisir. Pour nous contacter, allez sur notre page Facebook. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Radio Doif est là pour vous. Alors, chers auditeurs et auditrices, suivez le journal de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre radio préférée, Radio Doif. On n'est là que pour vous, chers auditeurs et auditrices. Suivez le journal de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre radio préférée, Radio Doif. On n'est là que pour vous, chers auditeurs et auditrices. Assalamu alaikum, waangalizi watukufu mdungao matangazo ya ORTC, ngarimwelesheao ne taarifa habari he namna inu. Mkataba wa mali ya kiasi wa milioni 10 za dolar za udungia ze hazi zahe barnamaji RCIP 4 utrwa muhono mfumoraru inu hunu Moroni. Ye sherehi ya dunia yahe mwana ngapvwadjo hwendelea hunu Moroni, ye sherehi ya dunia yahe mwana ye mfumonne inu. Zinu mwengoni mwa ze mada mshindzi zahimise taarifa habari yahatru ye makati yanu. Kabla ya subuhi ye taarifa habari, ndo nesa uka ye masihu ye mfumoraru inu yawafikiyo mwezi 11 ho mwezi wa maulida, ndo pvwako hwendelea ye maulida ya sirikali. Maulida ikao ye kawaida haina usiku dja leo, yo utsanganya wendji waho wa Komori harumwa eshiwandza shaho Uhuru, ili uswifu ye nabii wahatru Muhammad swallallahu alayhi wa sallam. Ne hafla ya uswifu ye nabii ye mfumoraru inu ha munasaba wahe maulida ya sirikali, yendelea wadjau harumwa ye masiwa ya Ndzuwani na Mwali. Ngarendeleao ne taarifa habari. Wo mwonano bendhwa wahe mawakala waka uladhimu ubulwe mfumoraru inu ahirishiwa hata mfumontsanu kabili. Na zinu ndizo ye raisi wahe le baraza la mawakala yazitsaha. Baishe baadhwi ya mawakala ne madhwamana wa sirikali wahudhuria, ama wastehi azma ya raisi wahe le baraza la mawakala ha udunga ze sharia zendesao le baraza kuu linu. Na rishiliye waziri waheze habari za ndani yadhwaminishiwe mishirikiano baina yahe sirikali ne marengwe ya sharia, Mohamed Daoudou. Kaulazimu rifanye séance plénière de trasila leo. Sha ngamdjuwa ukaya hunu ema député ngwaona ze sharia za kihao, e règlement intérieur, ne ze ndrongoo zikao heni. Sisi rikaulinda ripara rindjiye, mwono ka gouvernement ha ujimlifu wao, waka pvanu, watsaha ukaya wadje, wakaya ukaya inu séance plénière lazimu ema dhwamana, ma membres ya gouvernement pia wake apvo. Wadjibu wadja. Apvo rikaulinda ye président de l'Assemblée ya ripare rindjiye harumwa hémicycle rifanye ze hazi. Wakati kawe e rapport itolwa uka leo ngaridao séance plénière. Sho Mngu haipvendza, rikantsi hata wakati wende président kadja ripara. Randjiya. Rikaudjuzisa, sha rende rimuzisa, amba ukaya ngu paro conférence des présidents extraordinaire. Ili yadje yareleze sha tsongeza wandru watsondjiya harumwa ye, yo karari djo haraya, yo zo sharia. Ye règlement intérieur ya hunu iruhusu no kwamba ndezo fanyishihe. Bon. Hapara ye conférence inu ngiyo na dakika 20, haonesa izo ikao ndo zatsongeza ukaya, handani atsahe swamaha ukaya ikalazimu rindjiye randzi pvo tasi, sha atsaha ukaya ripvuwe séance plénière ya leo. Harudi ha convoqué conférence des présidents ye mfumontsanu pvo tasi, ili ridje rikaze date indrwadjina yahe e séance plénière idjo kahudja. Yapvo Mngu haipvendza sisi, karidjo mrendza mvuka, ritriye harumwa hémicycle rende ra défendre loi yahatru. Karidjo rendze ma député ha mvuka na mdjiye, sha président waye she ndo paro wandru wandjiye harumwa omkontsi. Apvo rika ontsini mwa ze sharia za assemblée. Rende harumwa conférence, rishiya izo yaonesa, rikubali izo hamba, ngaridjo udjibu harumwa ye date yakaza, mfumontsanu pvo tasi, ngaridjo dja pvanu, ridje ridiscute, rikaze date ya séance plénière idjo ukaya. Ye waziri wahe mali, Said Ali Said Cheihan, ne wakala wahe Banque Mondiale, watra mhono mkataba wa mali ya kiasi wa milioni 10 za dolar za udungia ze gharama za hazi zahe barnamaji RCIP 4. Inu barnamaji ikao muhimu wahayo ndo usaidia na hunga mhono umva wahe teknoloji harumwa ze likoli ne ze sirikali za mikowani. Na zindji zipvwanga yo nkuyu hasibabu ndo msaada wahe barnamaji RCIP 4. Kasim Suleiman na Mustafa Abubakar waka hadhwir, Hadidja Umuri harumwa maelezo zaidi. E barnamaji idjulihanao ha RCIP 4 iruhusu yentsi ya Komori ihundrana na natija ndjema harimwa emiva ya teknoloji. Hasibabu yahe mali yahe le sanduku la mali la dunia ne barnamaji RCIP 4, ze likoli za msomo wa juu ne ze la mairie zihundrana na mawaswiliano ya interneti ya daraja ya juu, ndrongoo ikao ishukuriwa ne sirikali ya Komori. Djuwa ukaya ntsi yahatru irenge ngayo za usoni harumwa domaine ya télécommunication. E projet inu ngedjo uri ruhusu tsena rendelee zaidi ho djumwa yapvo ikao ndo rawaswili leo. Apvo nge ngarishukuriyao ye Banque Mondiale, eze jitihadi ikao ndo wazifanyao. Ngarengao ye engagement devant la population ya ukaya si pvatru ngaridjo urumia mapesa yanu he mfaida nkuu yahe maraya, ili risahilishe mawaswiliano, ili ruhusu ze hazi ziendelee he namna ya stahiki. Apvo ngapvo ketsina bidi ukaya tsi ndo washukuria, rwapveshele marahaba, eka tsi ndo shukuria e ministère ikao ndo walona ze ndrongoo zinu, na wadjao e secrétariat général du gouvernement ikao ndo wadungiao ze hazi zahe projet inu. Nishukuru ne ministère des finances, ma collaborateurs wahangu ikao ndo walio harumwa ze hazi zinu. Niwambie ukaya he namna inu ndo ridjo hendelea, ndo ridjo henda waswili daraja ya maendeleo yahe ntsi yahatru. Barnamaji zindji zifanyishiha harimwa yentsi ya Komori hasibabu nde barnamaji RCIP 4. Ha urenga mfano wahe legwe lambwao Fly Lion 3. Ngamdjo amba ukaya omwando wahe RCIP 4, ika husiana, umuhimu wahayo ndo upvunguza ze bei zahe mawaswiliano. Ze 10 millions zindri zo nahambiwa ka zinu zika hudja zidje zi hapvo wasa watimizi, e sirikali waono ukaya risa rifanya mawaswiliano yapvunguza, sha ngarombo ngu yapvunguze rana pvanu, sha wadja wapvaha ika ulazimu waone ukaya nge lazimu urinjie harumwa e daula wiyo. Ani nurambao administration électronique. Haukaya iyo nde tsongezao leo ridje rione e namna e sirikali wadjo utra ezana zinu harumwa e marumio yahao, ili raia yakane wangu ufanya hazi. Yapvo katsamba ndo tsongeza wandru wafanya hazi harumwa za sirikali, inu rambao nde économie numérique, ro informatiser administration. Leo ngarifikirio, par exemple, ye e-visa, yo nde idjo tsongeza wandru walo wandjo Komori, tsi mpaka wadje pvanu warenge visa, ngwadjo irenga sur internet. Ngapvo inu rambao plateforme ikao ngizo idjo tsongeza wanu wafanye ze biashara, enregistrement, registre de commerce, ike électronique, ani ili wandru ndo katsi wenda we tanga sha, wodjo kantsi harumwa clavier, u créer société yaho, zinu pia zipvire yapvo. Le sanduku la mali la dunia lifurahi ho mrumishiha waheze milioni 22 za dolari harimwa e barnamaji yapvira. Banque Mondiale ngiyo satisfait hakuu ne namna e projet inu yenda usoni. Inu mongoni mwa ze projet zapvwa ngayo hakuu harumwa ze projet rilo nazo hunu Komori. Upande waheze ordinateur, ngasi satisfait. Ngari amini uka ze ordinateur ziwaswili, o wandru boko wadhumaniwa wanikiwa ze ordinateur izo, nasi ngarimomba Mwenyezi Mungu harumwa ye financement additionnel, mapesa nyumeni rendjezao harumwa ye projet ya mwando, ri continuer rifanye ze hazi razifanya harumwa ze ordinateur, yaani riendjeze ordinateur za saya, mdjumwa ze ordinateur zihwi ziraru zatolwa, risaidie wandru walona besoin yazo. Ye wakala wahe le sanduku la mali la dunia nguhutajiyo ombadiliano ye mawasiliano baina yahe le shirika la Comores Telecom ne le shirika la Telma ubarikishihe ha faida yaho wakazi. Ye waziri weze habari zo pvondze no mshirikiano, Souef Mohamed El Amine, halahikiwa ze ntsihu ralawa nizo hudja iho Ethiopie ne raisi wahe ntsi inu. Emishirikiano baina Addis Abeba na Moroni, mwengoni mwa ze mada maalum zaka zashimia emahadisi. Na rienshe mapicha Salim Zarkashi, matalazuzi pvwadzima na Mohamed Mwinyali. Rais Azali Assoumani hadjibu ye karamu ikao yandaliwa ye marais wa Umoja wa Afrika waka udjihundra Addis Ababa, ho munasaba waho mkutano wa 11 utso wa kawaida wahe marais wahe zentsi wanashama za Umoja wa Afrika. Na inu karamu ya wabushuria mwendo mwema iho Addis Abeba niyo itayarishiwa ne rais mdrumshe wongozo yentsi ya Ethiopia. Na oharumwa omkutano utso wa kawaida unu, ezaka baoni nde marekebesho ya kisharia ya hwendesa le tengwe la Umoja wa Afrika. Bavuni mwa pvanu ndo udjo ukaya ye waziri wahe ze habari za pvondze no mshirikiano Souef Mohamed El Amine Wadjau halahikiwa ne rais wahe ntsi ya Ethiopia. Ye mhuu wahe diplomasia hatru, bwana Souef Mohamed El Amine, hele dzina lahe rais yahe daula, hakahonana ne rais wa Ethiopie, wabadili fikira zindji djuu mwa ye ntsi ya Komori ne ntsi ya Ethiopie, ntsi ikao leo irende ha karibu nasi, he wo mkurubisho baina he Ethiopian Airline, hena siku idjo Komori. Donc, Ethiopie leo irende hauka hama ntsi jirani, he ila tartibu ikao ndo zindji zambishiha, sha mfikiri uka hosoni ho, ngaridjo one marunda, ukaya ngapvo mlaho watsahwa ye rais wahe Ethiopie, bibi rais, ili ya uyifanye harumwa entsi ya Komori, ili ya udje ya triye nvuu djuu mwa ze réformes za nyumeni, ikao ye daula yahatru nge itriya undziani. Ndo udjo ukaya ye mishirikiano ifungatsao ye Ethiopie ne Komori ngiyo mema kabisa. Hazinu ye waziri wahe ze habari za pvondze no mshirikiano wa Komori, Souef Mohamed El Amine, hataraji usoni mwa ye rais wahe ntsi ya Ethiopia yadje yendelee na ziara pvanu ntsi dju, madama wayi ndo mdrumshe wa pvili wongozo ntsi ha daraja yahe le bara la Afrika. Pvasa wahe taarifa habari, mhuu wahe daula Azali Assoumani haredjei Moroni mfumbili yinu hangu ha Addis Abeba, mahala ikao harenge funvu harumwa mkutano wa 11 utso wa kawaida wahe marais wa Umoja wa Afrika. Iho shiwandza sha ndege sha matwaifa hahaya, Azali Assoumani halahiki owatezadji wahe ekipu ya twaifa Cœlacanthes kabla ya urenga ye ndege hawendelea ha Farantsa ili uferesheana ho ushindzi wahe Komori usoni mwe Malawi ha magoli 2 kwa 0. Ye mfumontsi, ekipu ya twaifa Cœlacanthes ishinde ekipu yahe ntsi ya Malawi ha magoli 2 kwa 0 harumwa eshiwandza sha mpira sha Moroni. Na zinu ntsapvo ikao zika undjia harumwa le bakia la pvili laho usiku wa tsanu wahe ze éliminatoires zahe mashindano ya mpira wa mndru zahe ze ntsi za Afrika, CAN, zaho mwaha 2019, zidjo kahendelea iho Cameroun. Baada mkaze kifu waho mpira, owashangirizi wahe Cœlacanthes nano watezadji waka udjihundra na furaha ya tumba mpaka. Amara ya saya na myeshe namna e match yakahendelea. Zentsabuhu za marudio baina yahe Komori ne Malawi zishindi ziwaswilisha e miadi yahe Cœlacanthes. Hauka o ushindzi ushimia ye Cœlacanthes. Ha ushangiriwa ha windji no wana wa Komori, o wana wa Amir Abdou waka wabaliya tartibu za nyumeni ili uonesa o ujuzi walo nuwo harumwa o mpira wa mndru, ha ushinda ye Flames ha mabi 2 kwa 0. O wananya wa Nadjim watsabuha ha upvamoja, heli ikao harumwa ye dakika ya mwando, Ben El Fardou hatriya le bi la mwando lahe Cœlacanthes. Zinu baanda kufra ya ihundru. Ye Flames wakazana ili utriya le bi lahao la ulindzanisa o wizani, bi ikao litrilwa ni Patrice. Ho mva unu Nasser Chamed kadjalatsa wakati ili uonesa uka ye tabiri yahe Flames nge pasao irohe, ba o ushindzi ngoshimiyao ye Cœlacanthes ya Komori. Wakati wa furaha usoni mwa o watezadji mpira, tsi bahi nana washangirizi wahao. Furaha pvo rilo nayo hasontsi pia, na uonesa ukaya wana wa Komori ikao ngariwadjuwao, ma joueurs mendji ikao raha kwadjadjitekeleza harumwa équipe nationale, kairiwadje. Mana eka watsanganya wontsi pia ndo ridjo waswili mbapvi hale. Parce que leo ngaronao ukaya encore la diaspora tsena watekeleza funvu litso titi, hauka ye victoire ya leo yaho wa Komori pia. Ye Komori inu ntsi ikao yo wanilia hakuu ye sport ya mpira wa mndru. Ye furaha yakana owashangirizi nano watezadji kaidjaka uwaziha hapvo yaka wazungusa omdji wa ezi, ha uonesa eraha ne furaha walo nayo, ha udunga wadjau le bus la balia owatezadji mpira rangu lo harumwa eshiwandza sha Moroni, uwaswili wo loteli. Wawaswili wadjau harumwa eshiwandza sha ho Uhuru, ili uhanyisa ye furaha yaho ushindzi wahe Cœlacanthes ya Komori. Mdzima mwengoni mwe ma attaquant wahe Cœlacanthes udjulwa ha ismu ya Ben El Fardou, ikao ngena uaswili waho mdji wa Kwambani ya Washili, halahikiwa ha sheo na sheulila ye mfumbili yinu ho mdjini Kwambani. No mwaswili wa El Fardou ho Kwambani haurengwa ha hawa ya haiba na bashasha, ikao ndo yakavumia omdjini hunu. Hassan Halifa na Ahmad Mbaraka waka hadhwiri. Umwaswili wahahe harumwa wo mdji wa Kwambani, El Fardou harengwa ha sheo na sheulila. Wandru washe, wandru waume, makadre waheze janibu zontsi, wadjipanga hakuu ha ufurahi pvwamwedja naye. El Fardou, mwengoni mwe majuweri wahe Cœlacanthes wadjulihanao kabisa, hasibabu ndo ujuzi wa mpira yaonesao. Na ulawana ne makadre wa Kwambani, ngwaonesao yauka El Fardou ngena famiyi harimwa wo mdji wa Kwambani. Djuso ye ntsi ya Komori harimwa ndziya za sport, ye mwana Mkwambani, hapvo yazalishiha hunu, yapvo narabe ukaya ze hidja, ritsizipve ningo, sha narizangalie, rizandalie, zene, ze roho zirahare. Ne joueur wahe Cœlacanthes El Fardou haonesa kabisa ye furaha yahahe usoni mwe maraiya wamlahiki harumwa wo mdji wa Kwambani. Inde mana ikao wontsi kwa djalala, wandru washe hususwan wadjifereshea hakuu wo mwaswili wahe mwana hawo harumwa wo mdji wa Kwambani. Ngaridjiviwao, we mwana wo yakaya yemwe mdjini Kwambani la Washili. Tsena ridjiviwa halisi, haritukuza pvatsu rimtukuza. Mwone ako ira mrenga, nani heli ra mhudumu, ngaridjo do wahudumu tsena, nasi ridjiviwa le bia litra djana, pvatsu za waka udja Kwambani la Washili mdjini Mbetrambo. Pvala djana waka uzunguulwa. Pvala rende harimwa etere yapvo djadi dju, pvala djana waka uzunguulwa rangu pvala ngaridjo do ganye. Ami na furaha pvo mdjuwe wa mwanangu yatso hudja nka hunu kado mdili yavuka, tsi haba. Oh, oh. Ngudjo vwenda hwindji yavuke yadje kamngwapvendze. Usiku wa leo unu ni usiku wa furaha swafi. Ikao inu furaha yahe dunia. Tsi nde Komori bahi, sha nde dunia kamili. Hauka leo El Fardou hari waswili pvanu. Ikao woyi mwana hatru radjiviwa. Ili rimrenge. Naye hari waswili pvanu rende rimrenge ha furaha, kodjo hamba, pvo ratsodjo mrenga randzi hale kodjo hamba leo, yatukuza yentsi, yadjo hitukuze kamngwapvendze. Yaola El Fardou Mkomori, ikao hadjitolea, kadjadjiono kana ngudjivuro, sha hadjitolea ili yadje yatukuze Komori kamili, ye Komori hedju hasibabu ndaye. No warenga funvu hakuu harumwa ye hafla inu, wapara hadji kuu wana wa Komori waimiliye ekipu ya Cœlacanthes, ikao nge wabeliyao marunda ye makati yanu na upanga ye zidjao. Harumwa mahadisi baina yaho watrangazadji, raisi wele kungumanyo la mpira wa mndru, Said Ali Said Athman, hapvenua ha uradji le suala lihusuo ze ntsabuho zahe le bara la Afrika, hapvo yaka owa Komori ngwelewa yauka eka washindi ye Cameroun, yapvo wadjihakikisha harumwa ze ntsabuho zaho mwaha 2019. Narimwishiliye. Eze ekipu zidjoka hwenda harumwa e CAN ngizo 24, 24 équipes. Yapvo hena pulu ngapvaruhao ekipu mbili. Sisi harumwa e pulu yahatru ridjuziwa pvwalawana na kartasi harumwa e CAF ukaya ngudjoka mdzima, mana Cameroun déjà nge qualifié, apvo kapvadjaka mdzima, ndzia indrwadji. Ani Cameroun na ekipu ndzima ya saya, yeka Maroc, yeka Malawi, yeka Comores. Mana madekili namwambiani, ngapvo 12 poules. Apvo 12 fois 2, yo 24. Apvo kapvadjaka mahadisi mendji, sha bon. Ndizo namba kapvatsi mndru akandza atsahe yadjuwe, sha na Mungu utsonda ndzia izo akandza. Yo dia handani. Yapvo, apvaha pvanu rizambao, ulio de ze points lo nizo, leo pvanu, lo pvanu, apvo ulo qualifié, Maroc na Cameroun. Heze points Maroc akange nizo, na pvya uka Cameroun, bayi ngeri nderi mshindi, bayi kenga si ma deuxième. Yenge qualifié sha ngapvo ndrongoo ikao idjo mkiniha. Uke ka mathalani ngasi ma deuxième. Au Malawi de ulo deuxième, Cameroun yake kende ndrongoo mbili. Eze problèmes za insécurité zilo iho, mana ngamdjuwa ka ngapvo nkodo Cameroun. Ne problème, le suala lakaya, hata pvaha, la eze terres, yaani, les infrastructures. Ukaya, est-ce que ngwadjuwa iwatimizi, est-ce que le suala ilo kweli ngilo, nana ze problèmes za insécurité. Iyo de yadjutsongeza, reka Komori, reka Malawi, mathalani wadjiyo de sha leo pvanu, leo rizambao, yapvo wo Maroc, hazila points lo nizo, mana nge premier, na Cameroun, pvya karangu hale, wandru waka udjuwa kede organiser Coupe d'Afrique des Nations, yapvo ende udjuwa hende. Yapvo, zo kweli, ye poule yahatru, bweseri kama désavantage, yaani par rapport ya eze poule za saya, mana ze poule za saya waka ushindana, watsahe wahadana wapvili. Sha sisi yahatru rikana mdzima isa ya hantsi wa yapvo, ndo udziro wakaya harumwa poule yahatru tsi bahi, ye poule kedja kanyangu, mana rika wale sina champion d'Afrique, na mondialiste, mdjuwa ka, wandru pia wao no Maroc, waka harumwa Coupe du Monde, warida na Espagne, Portugal, donc, ze ndrongoo wizo kazidja kanyangu harumwa poule yahatru. Kabla ukaza kifu ye taarifa habari, nusokaya ha munasaba wahe sherehe ya dunia yaheze haki zahe mwana, ipasiwao udjwendelea ye mfumne yinu wafikiyo tarehe 20 yaho mwezi wa novembre, ye UNICEF, kungumanyo lahe jumuiya madaula lishuhulihanao ne mwana, ha mshirikiano ne daula waandaliya na barnamaji za uzuru pvwadzima no wana harumwa majumba mbali na mbali ya kisirikali. Mwengoni mwayo ndele jumba la gendarmerie ya twaifa nele baraza kuu lahe mahakama. No mtsauwe majumba yanu ika muhimu hapvo yaka, yanu nde yakaodunga ngayo ha ngayo mijarada ihusianao neze haki za kibinadamu, mahususu upande waho wana. Na riensho tasi habari wa Samira Abdulwahid na Ahmad Mbaraka. Watrendelwa no moto wa gendarmerie, wazingiziwa ne magari ya UNICEF, nao wapvaya mfulana za bile, ha uwonesa wo mko pvwadzima wahao. Wanu wanazidjana 30, ndo watrendeziwa ne UNICEF, ha ufanya eziara zinu harumwa ze idara za Komori. Ne ziara za mwando, zifanyishiha hunu gendarmerie ya Moroni. Ne madhumuni, ndo udjuwa eze dhwamana wazingara, haina mbawa. Ha handani, nde mbawa ya brigade routière, uhudja eya recherche, baanda ya utosa eberamu, hele. Visite inu, rihundru faida, karidjuwa zindji ratsukodjuwa, riono wandru ratsukowadjuwa, ama ile magendarme, na hula Cour suprême, karidjako hudjuwa, na ukareleza zindji ratsukozidjuwa, zirenge. Ama hindri? Madeza he wandru wadingo wandru, wadingo fanya enquête. Na wala wadingo kaho pareni. Tsono ndrongo ikao ndjo paro ziona. Tsiono UNICEF. Tsiono gendarmerie. Baanda waroha ho gendarmerie, waendelea harumwa le baraza kuu la mkata shawiri, yaani Cour suprême, ili uhenda wadjuwe baadhwi za nukutwa za sharia. Ho mtsunguo ho mahalani hunu ho hwili, zinu ngizo na sababu. Unu mwaha, ritsauwa, sirikali watsauwa, waende bo hamwa mahala ikao wana kwadjoka enda mwaha djana. Halafu, inu namna ya ushindi ari hashiri wakazi. Surtout wana, ize hazi zifanyishihao mwa intsi, ikao ze hazi zifanyishihao ili ze haki zaho wana zistahilwa. Aka usiku wa leo hundra maudu, surtout maudu le 20 novembre. Odu usiku kao le katiba jimla la ikao lishutwa mhono. ne djumwa daula ya uhifadhwi ze haki zahe mwana, zitrilwa mhono ne zidaula zontsi pia. Eziara zinu ngazidjo uruhusu owanaziwana wanu washinde watafautishe ze dhwamana za haina idara ndzima pvanu, sha wadjau wadjuwe ze haki za kiuraiya, mahususu nde zahe mwana. Oliho si ufanya hazi ndasi ne daula ya Komori, rionese mbapvi ze hazi rifanyao, wana wadjuwe ka pvanu emalaho yahatru, yanu tsi malaho ya balwa, sha malaho ikao omuhimu wahayo ndo ufanya hazi ne daula ya Komori, au saidiya eze hazi zaho wa Komori, namna ya wendjeza ze ntsida, ya nkiba, ze ndrongoo pia. Amwe ziara zaho wana, mndru nguhisi ukaya ngwaona twamaa indji harumwa omsomo wahao, ngwana twamaa indji au shinda wafanye hazi, sha ngapvo zindji zofanya. Ho uziya yezitrendwa za kifudjari homo likoli, isho nde shampa shabaliya eze mfulana zaho wana wanu. Ne ziara zinu zindjiyao harumwa wo nkade wahe sherehi ya dunia ya udai ze haki zahe mwana, zika za kifu harumwa ile jumba lahe jumuiya ya madaula, ikao haina mwana hakana ye ruhusa ya udjitamka. Na pvanu wandzani watukufu ndo madaka washe taarifa habari yahatru ya makati yanu makala simplani kabisa ndo mweshelezani baadhwi zeze mada. Mkataba wa mali ya kiasi wa milioni 10 za dolar za udungiya ze hazi zahe barnamaji RCIP 4 utrwa mhono emfumdraru yinu hunu Moroni. Esherehi ya dunia yahe mwana ngedjo hendeleya emfumne yinu hunu Moroni. Eza ribaki ya makati yanu ndo mbushiriyani mkamilishe barnamaji ndjema za kheri pvadzima ne ORTC, marahaba mendji. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Radio Touaf est là pour vous. Alors, chers auditeurs et auditrices, suivez le journal de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre radio préférée, Radio Touaf. On n'est là que pour vous, chers auditeurs et auditrices. Suivez le journal de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre radio préférée, Radio Touaf. On n'est là que pour vous, chers auditeurs et auditrices. Vous souhaitez faire des montages sur vos souvenirs photos et vidéos. Envoyez-nous vos souvenirs, Radio Touaf s'en occupe du reste. On travaille pas que pour la radio, mais on est le tout. Nous le ferons avec plaisir. Pour nous contacter, allez sur notre page Facebook.